पैरों में दर्द होना या Hello everyone, welcome back to examcrackersassam. আজি আমি ডিসকাস কৰিম সায়েন্স এন্ড টেকনলজি কেটামান MCQ আমি ডিসকাস কৰিম APSC Prelims আৰু জুনিয়ৰ ডেভেলপমেন্ট অফিচাৰৰ কাৰণে আৰু লগতে APSC আন্ডাৰত যি এক্সাম আপোনালোকৰ হ'বলৈ গৈ আছে সকলোৰে কাৰণে এই সায়েন্স এন্ড টেক যোনটো পাৰ্ট হয় হেতু ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব ইন্সপেক্টৰ অফ ষ্টেটিষ্টিক্স টু হ'ব Okay, so my name is Dipshikha Buragohai aru ji hokole mock test number 6 loike swa nai APSC Prelims and JDO karne so apnaloke sota test YouTube session homu apnaloke sabo ami important question homu discuss kori achilo I hope mur voice to hokole khuni ase karbar jodi kiba doubts ase ba problem ase apnaloke khudibo paribo Okay. So আমি প্ৰথমটো কৈছে ইয়াত মই আপোনালোকক এটা কথা কৈ দিও যে সায়েন্স এন্ড টেকনলজি আজি যোনটো পাৰ্ট হয় সেই পাৰ্টটোত আমি ইন্ডিয়া স্পেস প্ৰগ্ৰাম তো ইন্ডিয়া স্পেস প্ৰগ্ৰামৰ ওপৰত আমি ডিসকাশন কৰিম মানে এমসিকিউ যিখিনি হৈছে সেই এমসিকিউ সমূহ আমি ইন্ডিয়া স্পেস যোনসমূহ প্ৰগ্ৰামছ হয় তাৰ ওপৰত ডিসকাশনছ হব ঠিক আছে সো নেক্সট যেতিয়া সায়েন্স এন্ড টেকনলজি আমি ডিসকাস কৰিম তেতিয়া আমি বেলেগ এটা ইয়াৰ টপিক লৈ পেলাই আমি আহিম ঠিক আছে সো ট্রাই কৰক সকলোৱে ট্রাই কৰিব সেশনটো জয়েন কৰক সো কোয়েশ্চন নাম্বার 1 ইয়াতে দিয়া আছে when was India Space Research Organization established okay আমি একদম বেসিক অপৰা ডিটেইলস ডিসকাস কৰিম ইন্ডিয়ান স্পেস প্ৰগ্ৰাম সমূহ সো কৈছে যে ইসৰো আমাৰ স্পেস ৰিসাৰ্চ অৰ্গানাইজেচন ইন্ডিয়া কেতিয়া এস্টাবলিশ হৈছিল ফাৰ্স্ট কোয়েশ্চনটো Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ট্রাই কৰক সকলোৱে আনসাৰ কৰিবৰ কাৰণে অপচন বি that is 15 আগষ্ট 1969 ত ইসৰো এস্টাবলিশ হৈছিল আৰু এই ইসৰো আগতে ইসৰো নাছিলে এটো আছিলে আমাৰ that is called এটা বেলেগ এটা অৰ্গানাইজেচন আছিলে ঠিক আছে তাৰ পাছত সেই অৰ্গানাইজেচনটোক ইসৰোয়ে ৰিপ্লেস কৰিছে ঠিক আছে organization to kuntu hetu ami gom pam okay so which organization did ISRO replace in 1969 so ISRO kuntu organization ok replace korise proshno to hudise so DRDO work INCOS par then NASA so yar শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব option C is the correct option অৰ্থাৎ Indian National Committee for Space Research okay short form hoise INCOS par boli koa hoy Indian National Committee for Space Research so ei juntu organization hoy tak replace kori ISRO ahise ketia form hol 1969 or 15 আগষ্টত form hol okay tar pasot jetia ei amar Indian National Committee for Space Research ইয়াক যেতিয়া ৰিপ্লেস কৰা হল তেতিয়া ডিপাৰ্টমেন্ট অফ স্পেস বনোৱা হল ওকে সো ডিপাৰ্টমেন্ট অফ স্পেস বনোৱা হল আৰু এই ইসৰো তেতিয়া তাৰ পাছত ডিপাৰ্টমেন্ট অফ স্পেসৰ আন্ডাৰত আহিলে from 1972 okay next question চাও question number 3 where is headquarter of ISROৰ headquarter ক'ত আছে মুম্বাই নিউ দিল্লী হায়দৰাবাদ নে বেংগালুৰু Okay, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব বেংগালুৰুত আছে right option D is the correct option so headquarter of ISRO is in Bengaluru Karnataka jorpra space related research and development activities homu kora hoy yes option D is the correct answer so ISRO headquarter ase Bengaluru Bikram Sarabhai Space Center ase amar Tribhuvanapatnamত jot R&D kora hoy research আৰু ডেভেলপমেন্ট ৰকেট ডিজাইন কৰা হয়
আৰু সতীশ ধাৱন স্পেচ চেণ্টাৰ আছে শ্ৰীহৰিকোটাত য'ৰ পৰা আমাৰ স্যাটেলাইট সমূহ লঞ্চ কৰা হয় ঠিক আছে আৰু এটা আছে দ্যাট ইজ ইউআৰ ৰাও স্যাটেলাইট চেণ্টাৰ বেংগলুৰুতে আছে য'ত স্যাটেলাইট ডিজাইন কৰা হয় স্যাটেলাইট ফেব্ৰিকেশন কৰা হয় সো these are the ISRO centers next question number 4 which was India's first experimental remote sensing satellite for earth observation Earth observational karone experiment basis on India kuntu prothom to remote sensing satellite hoy INSAT 1B IRS 1A Bhaskar 1 ne OceanSat 1 so what will be the correct answer India's first experimental remote sensing satellite okay remote sensing satellite অৰ্থাৎ দূৰৰ পৰাই বিশেষকৈ আৰ্থ অবজাৰভেশন কৰিব পাৰে ঠিক আছে ৰিমোট সেন্সিং বুলি কোৱা হৈছে নহয় অৰ্থাৎ ৰিমোটৰ জৰিয়তে দূৰৰ পৰাই আমাৰ আৰ্থৰ অবজাৰভেশন কৰিব পাৰে তেনেকুৱা স্যাটেলাইট সো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ভাস্কৰ 1 ওকে অপচন সি ইজ দা কাৰেক্ট অপচন সো ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইট মানে কি হয় তো এই স্যাটেলাইটটো ইউজ কৰি আমি কি কৰিব পাৰো আৰ্থ সাৰফেসৰ যিকোনো স্পেস আৰ্থ সাৰফেসৰ যিকোনো এটা জেগাৰ আমি ফটো লব পাৰো আমি ডাটা কালেক্ট কৰিব পাৰো এই ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইটৰ জৰিয়তে ওকে আৰু ইয়াৰ ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইট যেতিয়া ব্যৱহাৰ কৰা হয় বিশেষকৈ ইউজ কৰা হয় ক্যামেৰা সেন্সৰ সো দ্যাট so remote sensing satellite to images bilak capture koribo pare aru ei remote sensing satellite bilak amar mapping or karone agriculture environment or karone important hoy yar example hoise remote sensing satellite tomaloke hoyto naam kunisa cartosat oceansat resat okay so এনেকুৱা ধৰণৰ কাৰণে এই ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইট ব্যৱহাৰ কৰা হয় বৰ্তমান অসম গৱৰ্ণমেন্টৰ যোনটো আমাৰ স্যাটেলাইট আসাম সেট লঞ্চ কৰিব বুলি কৈছে যোনটো আমাৰ ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইটে হ'ব okay next question number 5 consider the following statement about Rohini satellite RS1 Rohini satelliteৰ বিষয়ে তলৰ কোনটো statement শুদ্ধ ইয়াতে সুধিছে okay so it was the first satellite launched by India from foreign launch site so Rohini satellite jetia launch korisile etu foreign country pra launch korise buli koise India okay so etu statement correct hoy na nohoy apnalake bhabi sabo next number 2 koise it marked the first experimental flight of SLV3 launch vehicle so jikunu satellite eta launch koribor karone launch vehicle lagibo okay so SLV satellite launch vehicle অর্থাৎ short format SLV বুলি কোৱা হয় satellite launch vehicle 3 ইয়াত Rohini satellite টো আমাৰ launch কৰিবৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰা হৈছিল বুলি কৈছে so which of the following is the correct answer ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব only 2 is the correct answer okay so RS1 Rohini satellite 1 আমাৰ first satellite নহয় okay juntu foreign country pra launch korise boli koise this statement is not correct okay but yes Rohini satellite RS1 ot ami satellite launch vehicle 3 orthat SLV3 a launch vehicle khon ami experiment basis ot use korisile India so statement amar B2 correct hobo okay I hope it is clear to you all Next question question number 6 consider the following statement regarding Bhaskar 1 satellite Bhaskar 1 satellite or logot tolor kuntu shuddha Bhaskar 1 launched in 1979 and it was India's first experimental remote sensing satellite for earth observation next question it was first satellite in the IRS series remote sensing satellite series so kuntu correct hoy কৈছে যে ভাস্কৰ 1 1979 ত লঞ্চ কৰিছিল আৰু যোনটো ইণ্ডিয়াৰ ফাৰ্ষ্ট এক্সপেৰিমেন্টাল ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইট হয় নেক্সট কৈছে ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইটৰ ইট ওয়াজ দা ফাৰ্ষ্ট স্যাটেলাইট ইন দিস IRS সিরিজ সো ভাস্কৰ 1 ত আমাৰ ৰিমোট সেন্সিং স্যাটেলাইট ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে দ্যাট ইজ কাৰেক্ট ওকে বাট IRS সিরিজৰ প্ৰথম যোনটো স্যাটেলাইট হয় হেতু ভাস্কৰ 1 স্যাটেলাইটত ব্যৱহাৰ হৈছিল নেকি হেতু আপোনালোকে উলিয়াব লাগে
Okay, irrelevant question, very good. তোমালোকে যদি প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰৰ কোৱেশ্চন চোৱা নাই তেতিয়াহলে তোমালোকে এইবিলাক irrelevant কোৱেশ্চন চাবা কাৰণ প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ তোমালোকে যদি এনালাইসিস কৰা তাৰ 14টা কোৱেশ্চনছ তোমালোকৰ স্পেস প্ৰগ্ৰাম এণ্ড সায়েন্স এণ্ড টেকনলজি পৰা আহিছিলে তোমালোকক প্ৰুফ হিচাপে লাষ্টত মই কিছুমান কোৱেশ্চন ইয়াত দিছো যোনটো এপিএসসি বিভিন্ন ধৰণৰ এক্সাম সমূহত আহিছিলে ওকে যোনে ওয়েস্ট অফ টাইম বুলি ভাবিছে তেওঁলোকে যাব পাৰে তেওঁলোকক আমি ৰখাই থোৱা নাই ওকে So option A, one only. ঠিক আছে option that is Bhaskar 1 1979 ত launch হৈছিল that is correct okay and it is India's first Earth observation satellite okay so it was first satellite in the IRS series this statement is not correct okay so India's first experimental satellite etu amar Bhaskar 1 etu monot rakhi thoba tumaloke however it was not a part of IRS series IRS 1A launched in 1988 mane 1979 te Bhaskar 1 junkhon satellite hoy to launch korisile kintu IRS or junkhini series hoy Indian remote sensing series sekhini 1988 ot arambho he hoisile thik ase So IRS series bilak kenekwa dhonor hoy IRS series bilak jeneke IRS 1A IRS 1B okay mane ebilak ki hoise develop hoy goise remote sensing satellite mane I শব্দ to mean korise India RS mane hoise remote sensing okay so IRS series 1A অর্থাৎ যোনটো ফার্স্ট হয় এটো 1908 ত আহিছিলে ফার্স্ট স্যাটেলাইট ইন দা IRS সিরিজ তাৰ পাছত ডেভেলপ হৈ গৈ আছে আৰু 2009 ৰ পাছত আমাৰ ৰিসেট এণ্ড ওচেন সেট এটো আমাৰ IRS সিরিজৰে আমাৰ স্যাটেলাইট হয় কাৰ্টোসেট ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন ওকে এতিয়া IRS স্যাটেলাইট সমূহৰ মেইনলি কাম কি হয় মেইনলি ক্ৰপ planning or farmers bilakok help kore okay remote sensing satellite homukhe natural disaster jodi hoy hebilakok map koribo pare je kot hoise natural disaster homuk ebe deforestation ot water usage ot yat ami IRS satellite homuk bebohar koribo paro okay next question number 7 in which year was Bhaskar 1 satellite launched Bhaskar 1 satellite ketia launch hoisile ei matro ami pohilu try kora answer koribo karone Okay, yeah, yes, 1979 ত Bhaskar 1 satellite launch kora hoisil. Next question number 8. Which of the following is not an Earth observation satellite? Same question tumalokor ahise APSC last PYQ tumaloge uthai sai lua APSC ahise Earth observation satellite tolor kuntu nohoy boli. Okay. So, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব that is GSAT মানে হৈছে geostationary satellite okay so it is not a Earth observation satellite cartosat oceansat resat ebilak Earth observation satellite hoy okay so juntu GSAT hoy that is geostationary satellite mainly bebohar kora hoy GSAT ok bebohar kora hoy kihor karone communication satellite hisabe bebohar kora hoy okay these are not used for Earth observation satellite okay geostationary satellite বিশেষকৈ ইয়াৰ কাম কি তোমালকে চাই লোৱা যে চোৱা এবাৰ কি হৈছে স্পেস প্ৰগ্ৰাম ইণ্ডিয়াস ডিফেন্স সিস্টেম ইয়াৰ লগত ৰিলেটেড তোমালক কোৱেশ্চনছ আহিব পাৰে হেকাৰণে এইখিনি সায়েন্স এণ্ড টেক বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় এবাৰৰ পৰীক্ষা মুখৰ কাৰণে ঠিক আছে তো আমি হেকাৰণে অলপ কনসেপ্টটো জনাটো দৰকাৰ হয় কাৰণ আগৰ পেপাৰ বিলাকত আদিত্য L1 সোলাৰ মিশন নাসাস মিশন এবিলাকৰ প্ৰশ্ন আহিছে সো জিঅ'ষ্টেচনাৰী স্যাটেলাইট মানে কি হয় জিঅ'ষ্টেচনাৰী স্যাটেলাইট হৈছে that it is a type of satellite that orbit the earth at the same speed as the earth rotation অর্থাৎ earth পৃথিৱীখনে যোনটো গতিত ঘূৰি আছে ঠিক আছে হে সেম গতিত আমাৰ জিঅ'ষ্টেচনাৰী স্যাটেলাইট সমূহো ঘূৰিব পাৰে it stays fixed over one spot মানে এটা স্পটতে ধুনিয়াকে যেনেকে আমাৰ আর্থ রোটেট কৰিছে সেম স্পিডতে ঘূৰি থাকিব
পাৰে হেতু হৈছে স্পেসিফিকেশন জিও স্টেশনাৰী স্যাটেলাইট বুলি কোৱা হয় okay so geostationary satellite mainly কি হৈছে এটা স্পটত ঘুৰি থাকিব পাৰে okay equatorত then polar satellite বিলাক কি হয় polar আৰু এটা টাইপস আছে polar satellite কি polar satellite বিলাকৰ কাম হৈছে north pole আৰু south pole orbit কৰা ঠিক আছে so দুইটাৰ মাজত ডিফাৰেন্স আছে ঠিক আছে next question okay এখিনি টাইপস খিনি ইয়াত দিয়া আছে টাইপস অফ স্যাটেলাইট সমূহ যেনেকৈ কমিউনিকেশন স্যাটেলাইট Earth observation satellite তোমালকে পঢ়িবা ইয়াত নোটস খিনিও দিয়া আছে নেভিগেশন স্যাটেলাইট মেট্ৰলজিক্যাল স্যাটেলাইট পিডিএফ তো মই দিয়ে দিম তোমালকক সাইন্টিফিক স্যাটেলাইট এক্সপেৰিমেন্টাল স্যাটেলাইট কাক কোৱা হয় ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন নাম্বাৰ 9 with reference to INSAT and GSAT system consider the following statement so INSAT and GSAT satellite are primarily used for communication purposes বুলি কৈছে next কৈছে INSAT I1B launched in 1983 significantly improved meteorological forecasting capabilities in India মানে INSAT 1B যেতিয়া লঞ্চ হৈছিল হেতু মেইনলি meteorological forecasting ৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰা হৈছিল বুলি কৈছে ওকে আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব দুইটা স্টেটমেন্টে ইয়াত কাৰেক্ট হ'ব অপচন সি ইজ দা কাৰেক্ট অপচন INSAT GSAT কমিউনিকেশন স্যাটেলাইট হয় ওকে and amar ki hoy INSAT 1B 1983 launch korisile for meteorological forecasting or kane question number 10 find the correct statement related to Gaganyaan missions okay statement 1 the Gaganyaan mission is India's ongoing project to send 3-day manned mission to low earth orbit of 400 km with crew of 3 members and bring them safely back to earth প্ৰথম স্টেটমেন্টত কৈছে যে গগনয়ান যোনটো মিশন হয় হেতু 3 দিনীয়া এটা প্ৰগ্ৰাম হয় লো আৰ্থ অৰবিটৰ যে 3 দিনৰ কাৰণে 3 দিনৰ কাৰণে নহয় তিনিজন তাতে মানে মানুহ তেওঁলোকক এতিয়া মানে ট্ৰেইনিং দি থকা হৈছে সো তিনিজন মানুহ যাব ওকে গগনয়ান মিশন আৰু যাৰ কাৰণে এটো প্ৰসেস চলি আছে related to Gaganyaan missions. So next statement to koise a modified version of ISRO most reliable rocket LVM3 mane a Gaganyaan mission or karne LVM3 juntu kwa hoy geosynchronized satellite launch vehicle Mark 3 buli kwa hoy hetu Gaganyaan mission ব্যবহার কৰিছে বুলি কৈছে ওকে তোমালকে যদি চন্দ্ৰয়ান 1 2 3 যদি তোমালকে ফলো কৰিছিলা তেতিয়া গম পাবা যে আমাৰ কিছুমান লঞ্চ ভেহিকল থাকিব তাত ল্যান্ডার থাকে রোভার থাকে ওকে ল্যান্ডার মানে জুনে লৈ যায় রোভার মানে ওকে ল্যান্ডার থাকিব রোভার থাকিব সো ল্যান্ডার বিলাকে কি হয় আমাৰ যোনটো স্যাটেলাইট হয় হেতু ল্যান্ড কৰাত সহায় কৰিব ঠিক আছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ তোমালকে কনসেপ্ট পাবা So yat কৈছে যোনটো গগনয়ান মিশন হ'ব হে গগনয়ান মিশনত আমাৰ জিও সিনক্রোনাইজ স্যাটেলাইট লঞ্চ ভেহিকল মার্ক 3 ওকে সো হেতু ব্যৱহাৰ হৈছে সো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব yes অপচন সি ৰেখাই কৈছে সি yes ওকে ইয়াত আমাৰ কি ব্যৱহাৰ হ'ব গগনয়ান মিশনত সোৱা LVM3 ৰকেট অৰ্থাৎ LVM3 ৰকেট মানে হৈছে জিও সিনক্রোনাইজ স্যাটেলাইট লঞ্চ ভেহিকল মার্ক 3 ঠিক আছে M3 that is মার্ক 3 আৰু এই ৰকেটটো যোনটোৱে লৈ যাব a launch vehicle to okay a launch vehicle to amar mainly consist of solid state liquid state and cryogenic state solid tumaleke buji paisa kothin padarthor liquid padarthok buji paisa cryogenic state mane ki mane ekdom cool ekdom mane thanda obostha jak cryogenic state to মানে it is consist of solid liquid and cryogenic state বুলি কোৱা হৈছে এটো হৈছে বিশেষত্ব LVM3 ৰকেটৰ ওকে সো ইন্ডিয়া মেইনলি cryogenic ইঞ্জিন ব্যৱহাৰ কৰিছিল ব্যৱহাৰ আগতে কৰা নাছিলে ইসৰোৱে ঠিক আছে নিজৰ ডেভেলপ কৰা নাছিলে cryogenic ইঞ্জিন বাট রাশিয়ান যোনটো cryogenic টেকনলজি হয় তাৰ ওপৰত ডিপেন্ডেন্ট আছিল বাট এতিয়া ইন্ডিয়াও indigenously cryogenic stage or launch vehicle তেওঁলোকে ইজৰোৱে মানে নিজৰ কাৰণে উলিয়াইছে ওকে যাক GSLV Mark 2 and LVM3 Mark 3 বুলি কোৱা হয়
Next question number 11. In which year was Chandrayaan 1 launched? Chandrayaan 1 ketia launch hoisile? Just a second. Okay, Chandrayaan 1 ketia launch hoisil? Proshnotu dise. Okay, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? B is the correct answer. That is 2008 ত Chandrayaan 1 launch হৈছিল 22 অক্টোবৰ 2008 আৰু ইয়াৰ কাৰণে যোনখন লঞ্চ ভেহিকল আছে তাক কোৱা হয় PSLV C1 অৰ্থাৎ C11 that is PSLV অৰ্থাৎ Polar Satellite Launch Vehicle. Okay, so Chandrayaan 1 or launch vehicle khonor naam hoise Polar Satellite Launch Vehicle. 2008 ত Chandrayaan 1 launch hoisil. Okay, next question. What is the significant discovery was made by Chandrayaan 1? Chandrayaan 1 khonot ki discover hoisile? Presence of oxygen on the moon, water molecules on the lunar surface, lava tunnels on Mars, magnetic field around the moon. So what will be the correct answer? That is water molecules on the lunar surface. Teoluke Chandrayaan 1 e confirm korise je water molecules paisile boli. Thik ase? So Chandrayaan 1 2008 ত লঞ্চ হৈছিলে 22 অক্টোবৰ 2008 ত লঞ্চ কৰিছিলে কৰ পৰা লঞ্চ কৰিছিলে সতীশ ধাৱন স্পেচ সেন্টাৰ শ্ৰীহৰিকোটাৰ পৰা লঞ্চ কৰিছিলে আৰু লঞ্চ ভেহিকল কি ইউজ কৰিছিলে পলাৰ স্যাটেলাইট লঞ্চ ভেহিকল C11 that is PSLV. Okay, আৰু মেইন ডিসকভাৰ হৈছিলে water molecules moon surface ত আমাৰ water molecules develop হৈছিলে and it was কিয় significant হয় because it was first India's mission to moon. Okay, so a mission to 2009 ত আগষ্ট মাহত লস মানে শেষ হৈ গল because of communication lost. Next Chandrayaan 2 mission 2019 ত launch হৈছিল ঠিক আছে GSLV Mark 3 M1 launch vehicle হয়. Okay, by July 2019 ত. Okay, next আমি Chandrayaan 2 বিষয় আৰু পঢ়িম questionত. Okay, next question number 13. What was the name of lander and rover in Chandrayaan 3 mission? Chandrayaan 3 missionৰ যোনজন lander আৰু rover হয় তাৰ নাম কি সুধিছে প্ৰশ্নটো ঠিক আছে Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব বিক্ৰম and প্ৰজ্ঞান ঠিক আছে B. Yes, very good. বিক্ৰম যোনটো হৈছে লেণ্ডাৰ আৰু প্ৰজ্ঞান was the rover of the Chandrayaan 3 mission. এতিয়া চাও লেণ্ডাৰ আৰু rover কাম কি হয় তেওঁলোকৰ so লেণ্ডাৰ হৈছে a lander is a spacecraft designed to land safely on the surface of the planet, moon or asteroid. অৰ্থাৎ যেহেতু Chandrayaan mission moon. Okay, so এখন ল্যান্ডার মানে হৈছে it is a spacecraft. এটো spacecraft হয় যত যাতে আমাৰ মুন সারফেসত ফর এক্সাম্পল সেফলি যাতে ল্যান্ড কৰিব পাৰে ওকে সো হেতু হেখন হৈছে আমাৰ ল্যান্ডাৰ সো ইট ডাজ নট মুভ এৰাউন্ড আফটার ল্যান্ডিং অর্থাৎ ল্যান্ডিংৰ পাছত আৰু হি মুভ নকৰে তাৰ কাম আছিল ল্যান্ডাৰ মানে হৈছে লৈ যোৱা ঠিক আছে তাৰপিছত ল্যান্ডিংৰ পাছত তেওঁলোকে আৰু মুভ নকৰে সো Chandrayaan 2 আৰু Chandrayaan 3 বিক্ৰম ল্যান্ডাৰ ব্যৱহাৰ কৰাইছিল নামটো দিছিলে বিক্ৰম ল্যান্ডাৰ and it carries instrument to study the surface take photos and send data back to the earth আৰু এই ল্যান্ডাৰ কি হয় ইনস্ট্ৰুমেন্ট বিলাক লৈ যোৱা হয় it carries instrument যাতে সারফেস খন স্টাডি কৰিব পাৰে ফটোজ ল'ব পাৰে ঠিক আছে আৰু roverৰ কাম কি হয় that is a rover it is a small vehicle that moves around the surface of the planet or moon after landing অর্থাৎ ল্যান্ডারে লৈ গল ল্যান্ডিং কৰিলে মুন সারফেসত তাৰ পাছত roverৰ কাম হ'ব roverৰ কাম কি হৈছে যে সৰু এখন ভেহিকল যোনটো মুন সারফেসত কন্টিনিউয়াসলি মুভ কৰি থাকিব ঘূৰি থাকিব ওকে আৰু এই roverক কেৰি কৰি লৈ যায় ল্যান্ডারে ঠিক আছে সো জাস্ট আৰু এক্সপ্লোৰ কৰিব ডিফাৰেন্ট লোকেশন বিলাক roverে
samples বিলাক collect কৰিব data বিলাক send কৰিব যেনেকে প্ৰজ্ঞান ৰভাৰ ব্যৱহাৰ কৰিছিল চন্দ্ৰায়ন 3 মিছনত ঠিক আছে সো ল্যান্ডাৰ আৰু ৰভাৰ তোমালোকে বুজি পালা ল্যান্ডাৰে এবাৰ লৈ গল তাৰ পাছত তাৰ একো বিশেষ কাম নাই ৰভাৰ হৈছে ল্যান্ডিং কৰাৰ পাছত সেই যোনটো স্পেস হয় হেতু স্টাডি কৰে আৰু ডাটা সমূহ পঠায় ওকে ল্যান্ডাৰটোৰ নাম হৈছে চন্দ্ৰায়ন 2 and 3 বিক্ৰম আৰু ৰভাৰৰ নাম হৈছে চন্দ্ৰায়ন 3 প্ৰজ্ঞান ওকে next question number 14 which of the following statement about Chandrayaan 3 is correct তলৰ কোনটো statement Chandrayaan 3 লগত correct statement হয় বুলি কৈছে Okay, so শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে option D, it had no orbiter and achieved full mission success. So Chandrayaan 3 আমাৰ কি হৈছিলে আমাৰ orbiter নাছিল আৰু full success হয় Chandrayaan 1 যেহেতু partial success হল ন Chandrayaan 3 কিন্তু success হৈছিলে okay so Chandrayaan 3 had only a lander and rover no orbiter unlike Chandrayaan 2 kintu orbiter asil and mission was full success okay so Chandrayaan 3 2023 14 July launch hoisile aru land korisile tat goi 2023 sonor 23 August okay aru Chandrayaan 3 launch vehicle or naam hoise LBM launch vehicle Mark 3 M4 okay aru mission type lander Bikram rover Pragyan no orbiter aru a Chandrayaan 3 soft land korisile near lunar south pole sondor south pole land korisile okay surface explore korisile deploy rover for surface explorations okay and key achievement hoise here India become the first country to land on moon south pole so moon south pole বিশেষকৈ ল্যান্ড কৰা ইন্ডিয়া প্ৰথমখন কান্ট্ৰি হিচাপে বিবেচিত হৈছিলে okay next question number 15 which was first satellite launch vehicle developed by ISRO ISRO এ প্ৰথম তলৰ কোনটো satellite develop কৰিছিলে বুলি কৈছে প্ৰথম satellite launch vehicle ISRO এ কোনটো কৰিছিলে okay obviously SLV3 okay বাকি খিনি পাছত আহিছে satellite launch vehicle 3 is India's first experimental satellite launcher jak rohini satellite ব্যবহাৰ কৰা হৈছিলে next question number 16 with reference to Chandrayaan 3 mission consider the following statement so statement 1 of this say it made India the first country to land on moon south pole প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ইন্ডিয়া প্ৰথমখন কান্ট্ৰি হৈছিল জুনে ল্যান্ড কৰিছিল নেক্সট the rover Pragyan operated for 14 lunar days okay what will be the correct কিমান দিন থাকিলে rover Pragyan okay ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A so ইয়াত যে কৈছে rover Pragyan 14 lunar days থাকিলে বুলি this statement is not correct 14 lunar days থকা নাই 14 earth day আছে earth day আৰু lunar day মাজত difference আছে ঠিক আছে the rover that is Pragyan কিমান দিনৰ কাৰণে অপাৰেট হৈছিল so 14 earth days লকে অপাৰেট হৈ আছিল which equals to 1 lunar day অৰ্থাৎ 14 earth day is equal to 1 lunar day বুলি কোৱা হয় ওকে কিন্তু কোৱেশ্চন টো অপচন টো দিছে 14 lunar day বুলি কৈছে এটো আমাৰ earth days হ'ব লাগিছিল ঠিক আছে কিয়নো 14 lunar days is equal to 1 lunar day is equal to 14 earth days okay next question number 17 what does space deck stands for space deck ইয়াৰ full form to কি হয় তোমালোকে সোৱা সকলোৱে ট্রাই কৰিবা ভুল হক শুদ্ধ হক আনসার দিব কাৰণে ঠিক আছে okay ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব space docking experiment okay option B is the correct option space docking experiment hoise space decksor
Full form to, yes, very good. Puname is a B. Yes, B is the correct answer. So space text mane hoise space docking experiment. Ya kam ki kam to gam pabo lagibo etu ISRO missions hoy. Bikhekoi space text juntu technology hoy, he technology to amar juntu bikhekoi Gaganyaan mission hoy, he Gaganyaan missionot use koribor karone etu experiment basisot kora hoisile. Thik ase? আৰু এটো ইন্ডিয়াৰ কাৰণে ফাৰ্স্ট হয়। ইয়াত যে শব্দটো তোমালোকে দেখিছা ডকিং, হেতুৱে হৈছে মেইন ট্ৰিক ইয়াতে। ডকিং মানে কি হয়? ডকিং মিন্স টু স্পেসক্ৰাফ্ট জয়নিং টুগেদাৰ ইন দা স্পেস। মানে স্পেসত দুখন স্পেসক্ৰাফ্ট যদি জয়েন হয় হেতু কৈছে ডকিং টেকনলজি বুলি কোৱা হৈছে। তাত ট্ৰাই কৰা হৈছে যে দুখন স্পেসক্ৰাফ্ট ধৰিলো এখন গোল স্পেসক্ৰাফ্ট হেখনক কিবা সহায়ৰ দৰকাৰ হৈছে, তাত যিহেতু গগনয়ান মিশনত তিনিজন মানুহ পঠাব, রাইট? সো দৰকাৰ হ'ব পাৰে। সো হে স্পেস ডকিং এক্সপেৰিমেন্ট কোৱা হৈছে যাতে আৰু এখন স্পেসক্ৰাফ্ট পঠাব পাৰে। ওকে, সো তাৰ কাৰণে এক্সপেৰিমেন্ট কৰা হৈছে। আৰু যোনখন স্পেসক্ৰাফ্ট আগতে পঠালে তাক ৰিফুয়েলিংৰ কাৰণেও দৰকাৰ হ'ব পাৰে। সো হে কাৰণে এটো এক্সপেৰিমেন্ট বেসত ইউজ কৰাইছে। সো পাৰপাস অফ স্পেস ডেক্স ইজ টু টেষ্ট এন্ড ডেমনস্ট্ৰেট হাউ two spacecraft can automatically dock, that is in connect in space. মানে স্পেসত গৈ দুখন স্ক্ৰিপ্ট তাত কেনেকে কানেক্ট হ'ব হেতু টেকনলজি ব্যৱহাৰ টেকনলজি এক্সপেৰিমেন্ট কৰা হৈছে। হিউম্যান স্পেসক্ৰাফ্ট that is গগনয়ান যেহেতু পঠাব। ঠিক আছে? নেক্সট কোয়েশ্চন নাম্বার 18, consider the following statement about Aditya L1. So it is India's first space mission dedicated to study the sun. Next question, it was launched using GSLV Mark III launch vehicle. Which of the following statement is correct? Okay, Aditya L1, yes, it is the first space mission of India, right? June sun sujok study koribo. So amar option 1 to correct hobo. Thik ase? But GSLV Mark III vehicle use nokore. Kuntu koribo baro? It was launched using PSLV C57. PSLV Polar Satellite Launch Vehicle ব্যৱহাৰ কৰিব কৰিছে, that is Aditya L1 ৰ কাৰণে। Okay, next question number 19, where is Aditya L1 positioned in space for solar observation? এই সূৰ্য অবজাৰভেশন কৰিবৰ কাৰণে Aditya L1 ক ৰাখিছে ক'ত? সূৰ্য ওপৰতে ৰাখি দিব নোৱাৰে, সূৰ্যটো যি তোমালোকে বুজি পাইছা, ৰাইট? সো ৰাখিছে ক'ত Aditya L1 এই স্যাটেলাইটক? বিশেষকৈ লুনাৰ অৰবিটত ৰাখিছে না আৰ্থ জিঅ'ষ্টেচনাৰী অৰবিটত ৰাখিছে? Lagrange's point 1 L1 low orbit earth orbit. So what will be the correct option? A question to তোমালোকৰ এই যে Aditya L1 ৰ অলৰেডি পৰীক্ষা আহিছে related to these questions. Okay, সেইকাৰণে মই question টো তোমালোকক আনিছো বেলেগ এটা ফৰ্মত। Gogoy koise C, Puname koise C. Okay, so what will be the correct option? Yes, very good, that is C, that is Lagrangian point 1. Okay, অর্থাৎ Lagrangian point 1 মানে কি হৈছে যে Aditya L1 ক এনেকুৱা এটা পজিশনত ৰাখিব সানটো ষ্টাডি কৰিব কাৰণে, মানে ইট ইজ এ ব্যালেন্স পইণ্ট। ব্যালেন্স পইণ্ট মানে কি জানানে? যোনটো আমাৰ গ্ৰেভিটেশন আৰ্থৰ যোনটো গ্ৰেভিটেশনাল পুল হয় আৰু সান আৰ্থ আৰু সানৰ মাজত ব্যালেন্স কৰি Aditya L1 ক ৰাখিব লাগিব। ঠিক আছে? তো মানে তোমালোকে এনেকে ভাবা A আৰু B দুটা আমাৰ গ্ৰুপস আছে, তোমালোকে ৰচিতনা খেলটো দেখিছা, A B খুৰাব পৰা নাই, B ও A খুৰাব পৰা নাই। ঠিক আছে? মানে ব্যালেন্স কৰি ৰাখিব লাগিব। ৰচিদাল কি হ'ব? ব্যালেন্স হ'ব, A ও জিকিব পৰা নাই, B ও জিকিব পৰা নাই ৰচিতনা খেলটোত। সো এটা ব্যালেন্স পজিশনত আহি যাব। ঠিক তেনেকৈ Lagrangian point 1 অৰ্থাৎ এটা ব্যালেন্স পজিশনত ৰাখিছে য'ত আৰ্থৰ যোনটো গ্ৰেভিটেশনাল পুল হয় আৰু সান দুইটাৰ মাজত যাতে ৰাখিছে যাতে ব্যালেন্স হৈ থাকে, হেতুকে কৈছে Lagrangian point 1 বুলি। Okay, so it is ideal for solar mission
মানে লেগ্ৰেজেণ্ড পইণ্ট 1 L1 যাক কোৱা হয় আমাৰ এইটো সোলাৰ মিছনত ব্যৱহাৰ কৰিছে আদিত্য L1ত যাতে ইন আনইন্টাৰাপ্টেড ভিউ সানৰ ফটো বা যি হক যিকোনো ফেনোমেনন হক সানৰ লব পাৰে ওকে বুজি পাইছা নেক্সট কোৱেশ্চন Question number 20. With reference to Aditya L1 mission, consider the following statement. Okay. Aru eta try kora. Aditya L1 is India's first space-based observatory to study sun and positions in the Lagrangian point 1 in the Sun Earth system. It was launched into low Earth orbit to get uninterrupted image observation of the sun. Next question, the mission signifies India's entry into solar physics and space-based solar observation comparable to missions like NASA's Parker solar probe. Okay, what will be the correct answer? অলপমান টাফ নিচিনা লাগিছে নেকি কোৱেশ্চনটো তোমালোকৰ তথাপিও পাৰিবা কাৰণ আদিত্য এলনৰ বিষয়ে যেহেতু কৈয়ে দিছো পাৰিব লাগে Okay, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব B 1 and 3 is the correct option. So, already আমি গম পালো আদিত্য L1 আমাৰ প্ৰথমটো স্থানক ষ্টাডি কৰা সোলাৰ ষ্টাডি কৰা প্ৰথমটো মিশন হয় আৰু য'ত আদিত্য L1 এই L1 শব্দটোৱে সিগনিফাই কৰিছে লেগ্ৰেজেণ্ড পইণ্ট 1 বুলি সান আৰ্থ সিস্টেমৰ মাজত য'ত ৰখা হৈছে লো আৰ্থ অৰ্বিটত ৰখা নাই সো অপচন 2 টো অটোমেটিক্যালি ইনকাৰেক্ট হ'ব সো অপচন 3 ইজ কাৰেক্ট Okay, অর্থাৎ 1 আৰু 3 দুইটা আমাৰ কারেক্ট হয় B is the correct answer. Yes, B is the correct answer. Next question. When was India's Mars orbiter mission Mangalyaan launched? Mangalyaan missions MOM যোনটো কোৱা হয় Mars orbiter mission MOM MOM ইয়াৰ ওপৰত সিনেমা এখনো আহিছিল সো কেতিয়া আমাৰ Mars orbiter mission Mangalyaan missions launch হৈছিল Okay, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব নৱেম্বৰ 2013 ত লঞ্চ হৈছিল B is the correct option. Very good. B শুদ্ধ উত্তৰ দিছে So consider the following statement about Mangalyaan missions. India was the first country to reach Mars orbit in the maiden attempt. Next question. Mars orbiter mission was launching using GSLV Mark III launch কৰিছে বুলি কৈছে So which one is correct? So শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব A1 only ঠিক আছে So Mars orbiter mission first country to reach Mars orbit okay and it is called Mangalyaan missions আৰু আমাৰ GSLV ব্যৱহাৰ কৰা নাই এটো PSLV ব্যৱহাৰ কৰিছে So Mangalyaan missions হক বা আদিত্য missions হক তাত আমাৰ মোস্টলি PSLV ভেহিকলে ব্যৱহাৰ কৰা হয় তো মন ৰাখিবা কাৰণ আগত চোৱা আদিত্য L1 যেতিয়া আমি পঢ়িছিলো তেতিয়া কি আছিল তাতে কোন গল আদিত্য L1 missions এটো আদিত্য L1 GSLV ব্যৱহাৰ কৰা আছে তাতো PSLV ব্যৱহাৰ কৰিছিলে ওকে কাৰণ কোনোবাটা পইণ্টতহে আমি বিশেষকৈ আইদাৰ সাউথ পোল আইদাৰ নৰ্থ পোল এনেকুৱা ধৰণৰ পজিশনতহে আমি ৰখিব পাৰিম ৰাইট সো মাৰ্স হক আমি বা আমাৰ সান হক মেইনলি PSLV ভেহিকলে বৰ্তমানলৈকে ব্যৱহাৰ কৰি আছে ঠিক আছে So, next questions. Which launch vehicle was used for Mars orbiter missions? Okay, it already kolwe. Paribai tumaleke that is called PSLV C25 vehicle ব্যবহার কৰিছে Next questions aro ta try kora 26 question number consider the following statement the Mangalyaan launched by ISRO is also called Mars orbiter mission Next question made India the second country to have spacecraft orbit the Mars after the USA made India the only country to be successful in making spacecraft orbit the Mars in its very first attempt so ya শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব B 1 and 3 only ঠিক আছে obviously Mangalyaan missionক Mars orbiter mission বুলি কোৱা হয় আৰু it is made in India and it is the only country who is successful in making spacecraft orbit the Mars in its very first attempt Okay,
Next question 27 question number list 1 or logot list 2 milabo lage Aryabhatta Chandrayaan 1 Mangalyaan and Aditya L1 so list 2 logot milabo lage first Indian mission to study the sun ki hobo Aditya L1 right so amar D1 to শুদ্ধ হৈ আছে তেলকে then amar Chandrayaan 1 to ki hobo okay first Indian satellite ki hobo Aryabhatta A2 correct next amar first Indian mission to Mars Mangalyaan C3 option A is the correct answer okay Aditya L1's first Indian mission to study the sun okay so amar ki hobo শুদ্ধ uttor that is called option A is the correct answer okay buji pala so Aryabhatta India's first satellite launched in 1975 and Chandrayaan 1 India's first moon mission which was launched in 2008 Mangalyaan mission 2013 launched was first Mars mission and Aditya L1 India's first solar mission launched in 2023 okay ekita question tumalokor homework hoy moi jehetu tumalokor koisilu APSC last year question uthai tumaloke sai loba kiman science and technology questions ahise last year agor khonu sai lebo para ba belek CDPO exam or junkhini ahise heblaku sai lebo para sobote ahise so a question to PYQ a question to tumaloke try kora which of the following statement about Aditya L1 mission is not true buli khudise thik ase Aditya L1 is India's first solar mission launched by ISRO. Next, spacecraft was placed in a halo orbit around the sun at L1 point. It takes 221 days to complete a revolution around Lagrangian point. The spacecraft has completed its halo orbit on 2nd June 2024. So, tuntu statement শুদ্ধ নহয় it is your first homework next homework to hoise eto question number 94 to okay juntu APSC PYQ hoy related to Aditya L1 mission so try kora answer koribor karone okay so that's all for today aji kane iman khini aru ji hokole JDO exam diba তেওলোকে যদি প্ৰিপাৰেচন কৰিব বিচাৰিছে আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিব পাৰে ডেসক্ৰিপচন বক্সত লিংকটো দিয়া আছে বা এই নাম্বাৰটো তোমালোকে WhatsApp কৰিব পাৰা এন্ড অলসো APSC 2025 অৰ প্ৰিলিমছৰ যোনটো টেষ্ট সিৰিজ হয় GS1 অৰ অলৰেডি আমাৰ 6 খন অলৰেডি আপলোড হৈ গৈছে অনলাইন আনলিমিটেড টাইমৰ কাৰণে তোমালোকে দিব পাৰিবা APSC প্ৰিলিমছৰ এই টেষ্ট পেপাৰ কিখন সো ডেসক্ৰিপচন বক্সটো চেক কৰিবা বা এই নাম্বাৰটো যোগাযোগ কৰিবা so that's all for today if you have any doubts you can ask in the comment section below I hope this session is important for you all benefit whole tumalokor session to join kori pelai okay I hope bujabo parisu jiman khini moi chesta korisu thik ase jihetu ami বহুত বেছি গুৰুত্ব দিয়া না যায় এই পাৰ্টটোত মই বহুতকে দেখিছো সায়েন্স এন্ড টেকনলজি বহুতে ইগনোৰ কৰে বাট 14টা কোৱেশ্চন 2 নম্বৰ কে তোমালকে ইগনোৰ কৰিব নোৱাৰা ওকে সো এটো ইগনোৰ কৰিব নোৱাৰে সো আলটিমেটলি এটো তোমালকৰ কাট অফ ওপৰত ডিপেন্ড কাট অফৰ ওপৰত হেম্পাৰ কৰিব ওকে সো ইমানখিনি আছিল কাৰবাৰ কিবা খুদিব লগা আছে যদি খুদিব পাৰা Noyendebigu thank you ma'am okay welcome আৰু যিসকলে সোৱা নাই APSC টেষ্ট সিৰিজ সমূহ তোমালকে চাবা আজিলৈকে 7খন টেষ্ট সিৰিজ আমাৰ হল আৰু আমাৰ এক্সাম ক্লিকাৰ এপটো 6খন প্ৰিলিমছৰ ফুল লেন্থ টেষ্ট GS1 ৰ দিয়া আছে তোমালকে যদি বিচাৰা লব পাৰা হেগি ঠিক আছে Thank you, ma'am. Gogoi CA dise. Okay, welcome everyone. I hope তোমালোকৰ প্ৰিপাৰেচন ভালে চলি আছে বহুত দিন একচুয়ালি মই লাইভ আহিব পৰা নাছিলো মোৰ বহুত গা বেয়া হৈছিল একচুয়ালি গা বেয়া হোৱা কাৰণে মই লাইভত থাকিব নোৱাৰিলো আৰু তোমালোকে হয়তো শুনিছা কোভিড আইছে চাগে মোক কোভিডও হ'ব পাৰে মোৰ ঠিক নাই মানে ইমানেই গা বেয়া আছিল ওকে সো হে কাৰণে মই অহা নাছিলো আৰু যেতিয়া ক্লাস কৰোৱা হয় তেতিয়া মানে যেহেতু যোনটো রুম হয় এটো এসি জো স্লাইড হ'ব লাগে নহলে বস্তুবিলাক মানে কি হয় ইলেক্ট্ৰনিক্স বিলাক গৰম হৈ যায় সো তাৰ এসি মানে ঠাণ্ডাটো লব নোৱাৰা হৈ আছিল তো এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰবলেম হৈছিল ঠিক আছে সো যি কি নহওক
ভালকে প্ৰিপাৰেচন কৰি থাকা পঢ়ি থাকা অলৰেডি যিসকলে আমাৰ প্লাছ কোৰ্ছত আছে তোমালোকক মই কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট PDF এইকেইদিন মই তোমালোকক দিয়ে আছো চ' সেইখিনি তোমালোকে চাবা পঢ়িবা কাৰণ বহুত চোৱা কিছুমান গ্ৰুপছ আছে কিছুমান হোৱাটছএপ গ্ৰুপ আছে টেলিগ্ৰাম আছে বহুত বেছি PDF দি থাকে যোনটো একদম পৰীক্ষাত 1% হে ভেলু থাকে কিন্তু মই যোনখিনি শ্বেয়াৰ কৰোঁ যিসকলে হোৱাটছএপ গ্ৰুপত বা টেলিগ্ৰামত আছা গম পাবা যিখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় মই সেইখিনিহে শ্বেয়াৰ কৰোঁ আৰু সেইখিনি যদি পঢ়া তাৰ পৰা 5টা বা 6টা কুৱেশ্যন হ'লেও কমন আহিব সেইটো মই জানো অ'কে চ' সেইকাৰণে মই বহুত বেছি PDF নিদো কিন্তু যোনখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট PDF হয় মই সেইখিনিহে শ্বেয়াৰ কৰোঁ যি ষ্টেজ মই কেতিয়াও শ্বেয়াৰ নকৰোঁ তোমালোকে যদি হোৱাটছএপ আৰু টেলিগ্ৰামত আছা তেতিয়া তোমালোকে গম পাবা আৰু যিখিনি দিছোঁ সেইখিনি কিন্তু মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টখিনিহে মই শ্বেয়াৰ কৰোঁ চ' সেইকাৰণে তোমালোকে পঢ়িবা ঠিক আছে সেইখিনি PDF পঢ়িবা মে' মাহৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ তোমালোকক দি দিছোঁ আজিৰ ছেশ্যনৰ PDFটো হোৱাটছএপ আৰু টেলিগ্ৰামত দি দিম আৰু এক্সাম ক্ৰেকাৰ এপতো আপলোড কৰি দিম অ'কে চ' থেংক ইউ এভৰিৱান এণ্ড গুড নাইট টু ইউ অল